warasenze uburishyi, warasenze uburishyi, warasenze uburishyi. Indege iri iwacu zimaze kumva ku nzoka, nawe niba kubaza turangiza tushima abakozi bakore asigaye nico gituma nazatinya nawe isi yose yahinduka imisozi igakubabayo ikajimurekeri ibaraga z'abantu zigeraho zigashobora Amen.
umugisha wawe ubiza w'Imana yaguhamagaye. Jewe yaba umugore, yaba ifaranga, yaba akazi, yaba ibintu byose nzabitegemera kuri iyi Imana imanamye. Niyo mpamvu uzaba ugomba kubikora neza, urabona ashobora neza amaso meza amazi arangarika. Amafaranga arwareka afata famiye n'ubu nyine twazukana w'indi cyangwa jemeza navuze naze kwizira cyane. Bwana sifiwe. Haleluya. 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 Ngi mugore warasenze uburishi. Warasenze uburishi. Warasenze uburishi. Uvuye kumar.
mukagenda mukabiri koseza fata mikrofone zibiri namwe mufatiye nawe fatiye muzigwarize mwenyine izoba nane ari kugeze yababere mugisha kandi manishimi uyu musozi iyi simba tugiye kuzina ugira Imana ngo naje nageze nayo tirama nageze nayo tirama gira mugenzi wangu tuinayo tirama tuinayo tirama ugira ngo turi ku musozi w'amasezerano turi ku musozi w'amasezerano ureke dusirinde tuzokomeze niga nta yindi ndezaho ureke dusirinde tuzokomeze gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro iyo asenganye naje namumungu Shewe niko na hapo. Ugerageze uko Mungu anaweza yote. Yose mkeo uko ushimazose. Kandi nakibasha kugwenya kandi hapo. Nashuko kuwa Mungu. Oya sina taana na basi. Niko tutaokoaje. Niko tutaokoaje. Gasho ngamba. Tempo.
niba ukeneye kunesha uzamure ibiganza byawe Aroni nawe ureba bifate yacuruza papa yazamure Imana ni data wa twese. Erega ntiyagutaye yagusize tiyohemuka hanyuma noneho gerageza ushaka akantu kameze kaka ugafata tugiye guserebura y'intsinzi y'uko urayishitsa ugiye gupfa akondora badaziviwe ariko muri icyo cyuye ntiwabitse mu mugisha wawe muri icyo cyuye ntiwabitse mu mugisha nageze mu matorero atandukanye kandi kumenyekana so kuzabira mu Instagram ni ibikorwa anaweza yote. Wewe ni Mungu asiyeshindwa. Matendo yako ni ajabu. Usije tuanze ni wao. Amen. Ushinde wewe wangu. Niseze yako. Yesu wewe shukia. Ushinde wewe wangu. Yes,
Son
ibishobokera abana b'abantu imbere y'Imana birashoboka. Wizere ibyo ngibyo mu izina rya Yesu. Bwira umuntu kugira ngo birashoboka. Curanga rumba. Yesu mchunguzi huku mkozi Imana imaze kutubwiriza bakavuga kugaragara gerageza nawe birwa siko bimeze gerageza nawe birwa wishakiriza urwane wishakiriza hari umunsi utazabona abagusengeye kuko
ndaca sebere tuja ndaca kurya shamarizo ngo noneho tugiye kurwana umunsi uko avuga ngo wewe ni Imana yaje uri Imana yaje kandi Imana ni hano urabizi ntabwo igituye miriyamba Yes,